Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Sisimiut arsaattarfianut isiginnaartut TV-kkut tamassi tikilluaqqigitsi. Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut kiisalu Eqaluk 54 Nanortallip eqqaani Tasiusaminngaanneersut unammipput. Nagdlunguaq arfineq-marloriaqqavoq. Eqaluk 54 suli isertittaqanngitsut. Una unamminerup immikkoortua taappaa Eqalukkut qanoq Nagdlunguakkut unikaallatissagunikkit qanoq iliussappat, Hans Frederik? Tassa takujuminaalaarpoq massakkut arsarnerat aallaavigalugu kisianni pilliuteqalaartariaqarpoq siornani Bastiat alikiortissaanik. Kisimiilluni inuit pingasut qaangerniarsarisaramigit taamaalilluni iluatsippallaarneq ajorlugu. Aap. Malunnarpoq tassa inissisimaffinni allanngortiterilaarnikuuvoq Erik. Suu. Aammalu Nagdlunguakkut soorlu aamma arsartunik paarlaasimannguatsiarlutik aajuna normu 10-mi kiatilik. Tassa. Bruno Sandgren isersimavoq aammalu Karl Peter Stræde normu 2-mi kiatilik. Peter Rosbach anførerinngorsimalluni. Aammalu iserluni Niklas Johansen normu 3. Anipput normu 9 Aputsiaq Gabrielsen aamma normu 14 Kaali Lund Mathiassen aammalu normu 19 Patrick Larsen. Tassa immaqa arsartuminnik sipaarnertut taamatut aaqqissimannguatsiarpaat. Tassa susunuku, straffi. Straffilersunuku. Suu. Pappiaqqat isiginermik. Aappi, tamavitsigut. Aamma uanga. Pappiaqqat ukua qiviallakaalaaratsigit arajutsisoorparput. Minik Steffensen, Gabriel Petersen sorlermit iluatsitsissava? Aamma isertillugu. Eqaluk 54, minutsit arfineq-marluunngitsulluunniit qaangiummata immikkoortup aappaani isertitsipput. Isertitsisoralugu Minik Steffensen normu 13-imik kiatilik. Eqiallaatigissavat una immaqa isertitsinertik aamma. Takussavarput. Soorlu aamma akersuunniarlutik. Immaqa oqaraanni aatsaat soorlu eqeerniarsarilersutut isikkoqarlutik arsaanniaraluarput. Kisianni aamma oqaloqatigiinnera taanna pingaaruteqarami muminnermi. Suu. Imatut arsarneq ingerlatillugu ingammik allannguisoqarsimatillugu taamatut pilersaarutininngaanniit eqqartorluarsimanngikkunikku. Una muminnertik eqqartuiffigalluaqatigisimarpasippaa aammalu malunnarluni ukua timimikkut nukittunerulaartoq qeqqata tungaanut tunuata tungaanullu. Suu. Inissillugit. Ukua Nagdlunguami saassusseqattaartut unitsinniarlugit. Imaak. Kingumut, måliminniittumut, Gabriel Petersen. Peter Leibhardt. Bruno Sandgren, Lars-Erik Reimer, Søren Kreutzmann, kingumut Peter Rosbachimut, arsaaffiup saamiata tungaanut Karl Peter Stræde. KP ulluinnarni. Aap. Uku inuusuttut ilai arsartorusimannguatsiarpatit. Suu. Ilaqalaarpoq aamma Ilulissarmiut Sisimiuni atuarnerminut atatillugu Sisimiuniinneranni arsartorillattaartarpagut. Aamma klubbini allani ilisarisaqallattaarputit. Suu. Taavalu aallakaatitsinermi aqutsisorput. Mati. Suu. Utoqqaanerumaalaani inuusuttunillu ilisimasaqarluarpasipputit assut. Tassa aamma eqqaasinnaavarput qilanaartuutigalugu sapaatiuppat bronzenanniunneq ataatsinut aallartinneqarpat taava mumippata 1966-imi septembarip ulluisa 18-ianni KNR Radiop aallakaatitaanit tassa K-33 SAK-lu semifinalernerannit tigulaagaq nipi tusarnaarumaarparput isiginnaarlugu taavalu aamma taamanikkut ukiut 53-inngulersut qaangiunneranni arsaqataasut ilaat Johan Brandt maani nikorfaqatigiumaarparput. Aamma ilai suli peqqittut K-33-miittut aamma oqaloqatigillattaarnikuuagut. Alutornartorujussuuvoq taanna aamma kingumut qivialaarumaarpugut aammalu maanna arsaannerup ineriartorneranut taamanikkut 66-iminngaanniit 2019-imut arsaannerup iluani malinnaasoq Johan Brandt SAK-mi arsartartoq. Frispark. Uani Bernhard Simonsen. Takusinnaavarput aana. Tunuani ajakka. Aap, Inunnguaq Keronnip. Taamaalilluni Nallunnguaq frisparkilerpoq. Qeqqanoorusinnaavoq Søren Kreutzmann. Arsaq anivoq. Ilummut nalerujutsissapput Søren Kreutzmann. Neqalu siulluffigigaluaraa utertoq Markus Jensen. Karl Louis Sandgren, Lars-Erik Reimer. Siumut qulaallugit. Eqalummi massakkut arsarnerani aamma aana iluatsingajappaa. Aallartinnerani første halvlegimik oqaleruttorlunga soorlu sukataarpalunnerulaalersimasut. Aana siumut arpatassippaat Bastian. Kisianni tassa aatsaannguaq oqaatigisara eqqarsaatigalugu inuk ataasiinnaq ila inuit pingasut massakkut qaangerniarsaralugit ingerlakkamigit taamaammat iluatsittarnerat annikippoq. Tassa arfininngorpat unamminissaq nalunaaqutaq ataatsimut maani arsaattarfissuarmi ingerlanneqassaaq. N-48 Nallunnguaq kiisalu B-67 Nuummeersut unamminissaat ingerlanneqassammat ataasinngormat pisussaagaluarpoq taanna. Kinguartinneqarnikuuvoq B-67 Sisimiunut tikinngitsoornerat peqqutigalugu. Lars-Erik siumut arpatassiilluni Nikki tuneriaraluarpaa kisianni Minik Steffensen inissisimalluarpoq uani. Tatsiaq Mathiassen, arsaq qeqqatungaanut pileruppaat, Lars-Erik Reimer. Peter Leibhardt. Lars-Erik-mut, Nick Reimer. Isiginnaartoqarluarpugut uani qaqqajunnami. Aamma illuatungaani aqqusernup nalaani. Aajuna. Aamma Nick Reimer isertitaa pingajussaa iserpoq. 8-1. Tassa Eqalukkut straffernerminni isertitsinikuupput. Minik Steffensen. Aana takoqqissaarput. Nick Reimer ilungersorujussuanngikkaluarluni isertitsisoq. Arsaq naamik ilillugu nuannaarpoq. Isumaqartissimassanerpa? Immaqami. Aana Bastian Rosing. Inunnguaq Kerunni. Carl Peter Street. Naa, dommer. Naa, aamma eqqorpaanteriinnarpaa. Markus Jensen. Qeqqanut. Aammalumi isertillugu. Nummer 3-mik kiatilik. Niklas Johansen. Nallunnguami. Isertitaa siulleq. Nallunnguaq quligiluartillugu Eqaluk ataaseraaqqasoq. Massakkumuugallartumut tassa Nallunnguup taanna iluatsitaarilluagaa ingerlatingaatsiarlugu sanimut tunniutilaarlugu. Taamaalilluni tigumineqanngivisut qeqqallutik. Markus Jensen assistillattaarpoq taamatut. Suu. Aamma saavaneeqataa taamatut ilioqattaarpoq Nick Reimer. Ingerlassinnarlugu sanimut. Una målinik isertitsisoq. 2002-mi inunngorpoq. 17-18-inik ukioqarluni tamatuma missaani inuusuttunnguuvoq. Niklas Johansen. Indkast Nallunnguamut arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Lars-Erik Reimer. Kisianni Knud Erik Isaksenip arsaarlugu. Markus Jensen kingumut Peter Rosbachimut. Måliminniittuminnut Gabriel Petersen. Tassa ilaanni pingaartarpaa målmandimut utertilaarnissaa, akeqqat sassartilaarniassapput. Taamaalilluni saassussinissartik inissaqarnerulaartillugu. Aana Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq qeqqanut. Nick Reimer, målimiittoq eqqoraluarlugu utersaartoq, isertippaa. Isertitanimi sisamassaat 10-1 Nallunnguamut. Una pissangilaaraluarakku, immikkoortup aappaata aallarteqqaarnerani, Eqalummiut strafferlutik isertitsinera arlaatigut holdimut kiviallaataassanersoq, kisianni Nallunnguakkut aamma sukariaqqaannarami, imatut qasukkarujussuanngillat taarsiigaluarlutik. Suu. Tassa. Takusinnaavugut aamma Eqalummiut qummukaruusaartut, tassa arsaattarfiup qeqqanukaaruusaarput, assut pisoruusaarlutik. Piumassusaat killeqartorujussuuvoq. Aamma kingulliugunarnavianngilaq måli isertut takusassarput. Lars-Erik Taatsiarlu. Carl Louis Sandgren. Søren Kreutzmann angumeringitsoorpaa. Paarlaasoqalerpoq Eqaluk 54-imi. Isilerpoq nummer 8-mi kiatilik Elias Isak Titussen. Inunnguaq Kerunni anillalluni. Nummer 7-mi kiatilik Elias Isak Titussen. Aamma arsaaffiup qeqqata tungaani arsartinniarsimagunannguatsiarpaat. Minik Steffensen, qutsiakkut siumut, kisianni Carl Peter Street, Bastian Rosing, Bastiat assorsuaq ulapipput suli. Tassa piumassusillit kikittunnguupput. Bastiat ilagaat. Arsaq tungitsinnut anisoq. Ilummut nalunneqassaaq. Elias Isak Titussenimit. Qeqqata tungaanut kisianni, Bastian Rosing kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu Peter Labhardt. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut siumukanneq Markus Jensen, Lars-Erik Reimer, Peter Leibhardt, Markus Jensen. Aammalu isertillugu Markus Jensen. Nagdlunguaq. 11-raartillugu, 11-1. Minutsit 60 ingerlareersullu unamminermi. Aana arriitsinnerani takussavarput Peter makku tunigamiuk. Makkullu målinut isertillugu. Eqaluk aallartitseqqippoq. Paul Simpson. Illuatungaanut Rafael Simpsonimut. Minik Steffensen. Elias Isak Titussen. Søren Kreutzmann. Nick Reimer. Tatsiaq Mathiassen siulliuffigalugu arsaq. Bernhard Simonsen. Qeqqata tungaanut. Kunuuteeraq Isaksen. Kunuuteeraq arpatassiilluni. Aajuna nummer 15 kiatilik. Arne Simonsen. Kingumut Kunuuteeraq Isaksenimut. Kunuuteeraq illuatungaanut. Bernhard Simonsen utaqqisimasoq Nikolaj Mathiassen nappaavoq. Tassa taakku Erik Rode Frederiksen. Arsartunik oqaluuppai qeqqata tungaanigooq paarsinerusariaqartut. Nick Reimer utaqqisimavoq. Jens Uli Geisler. Linjedommeriusoq. Soorluuna Markus Jensen anilluni. Ima sinitsinniikkami Niels Thomsen oqarfigivaa suli 5 minutsit. Sipaarniagaanut aamma tassa ilaasimassaaq aamma pingaaruteqarami kampinut tullissaanut makkukkut nukissaqarluarnissaat taamaammat arsarluartussaqartilluni taama tupinnanngilaq taarsiniarnera. Tassa målmandi taarsernagu tallimanik arsartunik taarsiisinnaapput ilaa. Suu. Aana aamma arpatassiipput. Niklas Johansen, Markus Jensen, Søren Kreutzmann. Aammalumi isertillugu Søren Kreutzmann. Nagdlunguaq 12-aartillugu 12-1. Tuaviorpallaanngilaq arsaattut maannamut. Una isertitaq takoqqipparput taava. Aajuna Søren Kreutzmann. 64 minutsit arsaannermi ingerlanneqareerput. Tassa makku Markus Jensen. Anissasoq Nukannguaq Petersenilu iserluni nummer 13 kiatilik. Tassuuna immaqa arsarneq uneriarpat kisianni paarlaasussaq. Piareersarpoq. Minik Steffensen. Kunuuteeraq Isaksen. Eqaluk 54-ikkut sungiusaasuat oqaloqatiginerani aamma tassa oqarpoq unammisaqattaarnerit tulleriit Kujataani qavani ingerlanneqarsimasut maanga Region Mesterskaberni kiisalu Nankuppi. Taanna aamma Nankuppi soorluuna taqqavanermiuni soqutigineqarluarpasittartut assut. Aamma massakkut naammasseqqammerput Upernavimmi, Upernaviup eqqaamiu aamma unammisaqattaarnerat. Tassa isorliumanerusunut aamma unammiartortarnerit akisoorujussuugamik soorunami tupinnanngilaq sumiiffimmi unammiuarnerit aamma pingaartillugit ingerlattarunikkit. Eqalummiut sungiusaasuat oqaloqatigigakkit maanngarneriinnarminnik 220 tungaanut allaat angalaniarnerminni atorsimavaat. Tassa. Paarlaasoqalerpoq Markus Jensen. Anilluni Nukannguaq Petersen nummer 13-imik kiatilik. Gabriel Petersenilu assigiipajungaarami immaqa ukua qatanngutigiit. Isikkuatigut eqqoriaasigut. Kukkusinnaavunga. Taamatut eqqoriaaninni. Arsarneq ingerlateqqinneqarpoq. Kunuuteeraq. Frispark. Eqaluk 54-imut. Tassa ukua unammisut naammasseriarpata unamminerup tullia malinnaavigisassarput tamarmik Nuumminngaanneerput B-67 aamma GSS. Nalunaaqutarlu arfineq-marlunut IT-79 Nuummeersut kiisalu G-44 Qeqertarsuarmeersut. Unamminissaat taanna unammineq kingulleq assut pissanganassaaq aalajangiisooqatarsinnaavoq. Peter Rosbach. Gabriel Petersen. Talerpiata tungaanut Niklas Johansen arpatassiilluni. Arsarli anivoq. Målspark. Ian Enoksen. Bastian Rosingimut. Kunuuteeraq. Eqalummiut taarsiinissaminnut piareersarput aamma. Takusinnaavarput nummer 17 isissamaartoq Isak Titussen. Aarit, aana takuk. Bernhard Simonsen, ala periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Gabriel Petersenili inissisimalluarluni. Elias Isak Titussen. Søren Kreutzmann. Qujassakkaluarpara fire dommerit inuusuttunnguaq una tammaraluarpaa isertussaq. Angivallaannginnami unalu Jonathan Nilsson dommerit sisamaat maani aqutsisoq arsaaffiup avataani. Angilaarami. Nuummiut arsamik ingerlatserusaarput. Arpatassiillutik. Rafael Semsen, Peter Leibartilu arsaq siulliuffiginiuppaat arsarlaat sua. Anivoq. Paarlaasoqaqqaalerpoq Eqaluk 54-imi. Malik Andreasen. Nummer 10. Aniartorpoq. Isak Titussen. Taannami inuusutsigigaluarluni kisianni arsalerillaqqittukasiuvoq aamma. Suu. Bastian Rosing misiliigaluarpoq målilli uniorlugit. Gabriel Petersen qeqqanut kisianni Minik Steffensenip piigaa aamma Carl Peter Stridtip piinnarlugu. Taatsiaq Mathiassen, Kunuutaaq Isaksen. Niklas Johansen arpatassigaluarpoq kisianni Ian Enoksenip arsaq sassarfigalugu. Nukannguaq Petersen. Carl Peter Stritt, KP, aat. Suu. KP. KP. Taatsiaq Mathiassen. Kisianni Bruno Sandgren eqquinnarlugu. Rafael Thimsen. Knud Isaksen. Bernhard Simonsen. Carl Louis Sandgren, Lars Erik Reimer. Bastian Rosing. Arpatassiilluni. Bernhard Simonsen oqalusuukasiugami. Arsaq angumeralugu. Qeqqanut Taatsiaq Mathiassen. Bastian Rosing. Aamma paarlaaqqittoqalerpoq. Nummer 14-imik kiatilik Kilaasi Løvesen. Isissaaq. Bastian Rosingilu anilluni. Nummer 19-imik kiateqarpoq Bastian. Aamma takutitsilluaqaaq. Taamaappoq. Nukeerunarpoq. Søren Kreutzmann. Bruno Sandgren. Carl Peter Street. Qeqqanooriakkani iluatsinnagu. Tassa aqagu Eqalukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut G-44-mut unammisussaapput, immaqa aamma tassani nukippassuit atorsinnaavaat, ukua massakkumut G-44 ingerlalluarami aammalu angillutillu nukittullutik pigamik. Suu. Taavalu aamma John Louis Broberg, aana aamma Nick Reimer isertitseqqippoq, isertitaasa tallimassarinnguatsiarpaat. Nallunnguaq 13-eraartillugu Eqaluk 54 suli ataaseraqqasoq. Målit nikingassutaasut 12-uupput. Iqalummiut arsartuaataaseq. Nalavoq, aap. Massippoq, aap. Ajunngilarooq, aat. Kunuuteeraq. Søren Kreutzmann. Minik Steffensen, Tatsiaq Mathiassen. Rafael Thimsen. Måli massakkut tassa ukuni kigassutaasut eqqarsaatigalugit, Nagdlunguup qanoq arlaatigut iluaqutigisinnaavaa taama måleqartiginini. Una stillingi eqqarsaatigalugit. Tassa pointeqatigisannik naligiikkamik kikkunnummaa uku naligiittut. Aana. Qalanngulaat ammassavara. Tassa Nagdlunguakkormiut marlunnik unamminerminni Eqaluk 54 pingasoriarluni unammisimasoq tamarmik 3 pointeqqapput. B-67 marloriarluni unamminerminni 4 pointeqqasoq. Aap. Arlaatigut pointimik naligiissagaluarunik imminut unamminerminni naligiiffimmi målit amerlanerit taakkua apeqqulaalersinnaapput. Kisianni aamma pingasuullutik pointeqatigiilissagunik qanoq aamma nikingassutaat plus måli amerlatigisut aamma apeqqutaasinnaagamik tassa pingaaruteqalaartorujussuuvoq måleqarluarnissaat. Ala, ungasiani måleriangajappoq Isak Titussen. Ala, isertinneqangajappoq målit napasuanullu. KP. Anisippaa. Sorliuna. Målmandimut tunniunniaraluaraa eqqoraa qeqqani målspark. Aana Taatsiaq Mathiassenip Arne Simonsenimuna målit naparuta napasua qulleq eqquinnarlugu. Nukannguaq Petersen. Søren Kreutzmann arpatassillugu Suulut qeqqanut kisianni inuttaqanngilaq Ian Enoksenip arpallugu anisippaa. Tassa minutsit 78 ingerlareerput. Atu. Iqalummiut periarfissarsiorput. Nagdlunguamulli. Frispark, Kunuuteeraq Isaksen, kiisalu Lars Reimerajunguatsiarpoq. Arsaq pilerngunnerani. Tassa ullutut ukua ullut kingulliit ataasinngormalli massakkumut ullut sisamassaannut. Ataasinngormat unamminerit marluk taava marlunngorneq ippassarlu unamminerit pingasut aniingaatsialaartarpugut. Qiiakutsooraarluta massakkut seqernup saqqarsimavaatigut. Qinnguluttuinnaavugut. Maqaasisaq takkuppoq. Suu, kisianni aamma kiappallaangajalluni. Qinngornera. Nummer 8 kiatilik. Elias Isak Titussen. Bruno Sandgren, Nagdlunguami arsamik ingerlatsivoq, Søren Kreutzmann, Niklas Johansen. Nagdlunguarmiut saamiata tungaani KP. Periarfissarsiorpoq taakkua siumut arpatassippaa Lars-Erik. Iluatsinngikkaat. Kunuup Eqqarsaq anisikkaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq qeqqanoorusussanngorpoq. Uani immikkut arsarluartumik isiginiagaqarpit? Hans Frederik. Aammi, Ilulissarmiut, Nagdlunguarmiut arsaqatigilluarnerat tassa taanna immaqa immikkut isiginiagassaavoq. Holditut sulilluariaramik taama kinguneqarpoq. Isaatitsingaatsiarput. Nick Reimer. Arlalinnik isaatitsisoralugu. Aamma Nagdlunguami aajuna Nukannguaq Petersen isertitsivoq, Nagdlunguaq 14-eraartillugu, Eqaluk 54 taaseraqqasoq. Unaana eqqaaniarlugu aamma arsarluartuni maattussagutta Eqalummiuni normu 19 massakkut aneqqasoq Bastian Rosing. Suu. Uanga taanna illuatungaani assut isiginiarpara. Aamma ilaanni nikalluallakkaluartoq kisianni apeqqutaatippallaarnagu. Tassa pullaarnissami tungaanut sukataaginnaavikkami taanna takusinnaavarput unamminerani ilungersungaatsiaraluartoq. Ian Enoksen, saaffiup talerpiata tungaatigut. Eqalukkut periarfissarsiorput. Kilaasi Løvesen. Nick Reimer. Carl Peter Street. Kingumut Peter Rosbachimut. Niklas Johansen assorsuarmi oqilavoq. Rafael Simpsonilu. Rafael Simpson aamma oqilasuukasiugaluarpoq. Unammilluarpoq taakani. Suu. Suminngaanniit una pisimaarsimanerput. Aajuku Eqalukkut arsamik ingerlatserusaarput. Kisianni tassa Nagdlunguup imaat ingerlanertik imatut eqqissivissorujussuartinngilaat. Maannamut arsaannerummi ingerlanerani minutsit 83 ingerlareersut 14-eraarlutik isertitsipput. Eqalukkut ataaseraqqasut. Ian Enoksen. Minik Steffensen. Kunuuteeraq Isaksen. Arsaq uteqattaarusaartippaat Minik Steffensen. Søren Kreutzmannip. Anisikkaa. Minik Steffensen, siumukanneq kisianni Carl Peter Streetip. Bruno Sandgren. Minik Steffensen inissisimalluarpoq. Carl Peter Strid, Carl Louis Sandgren. Peter Leibhardt. Carl Peter Strid. Siumukanneq Nick Reimer, aasaamiata tungaanut, Nukannguaq Petersen, Nukannguaq qeqqanooriarpaa. Søren Kreutzmannilli måli uniorlugu. Ian Enoksen, qeqqanoorivoq. Imaluunniit målsparkerpoq. Arsaaffiup qeqqata tungaanut. Tassa ilaatigut oqarliornigut maluginngitsoortarpagut pisut. Pisunut sukkasuunut malinnaaniartarnermut. Nukannguaq Petersen. Nikki kisianni paarineqarluarpoq taatsiamit Minimillu. Knud Tederaq. Bernhard Simonsen. Isak Titussen. Arne Simonsen. Kisianni utersaartoq tigoqqippaa, periarfissarsiorpoq. Knud Tederaq Isaksen. Taatsiaq Mathiesen. Misiliilluni målillu qulaallugit. Tassa tassuugu minutsit arlaqarunnaartut apeqqutaaginnarpoq Jens Clausen Østergaard minutsit qassit imaluunniit ilasissanersoq. Arsarneq imatut uneqattaanngilaq taamaallaat paarlaanerit. Ilimanarsinnaavoq minutsit marluk, minutsit nannerpaamik immaqa minutsit pingasut ilasissutaassasut. Minik Steffensenip anisikkaa arsaaffiup talerpiata tungaatigut Nagdlunguaq. Qeqqanoorissaaq Søren Kreutzmann. Tassa SMS-ertoqarsinnaavoq 1717-imut, GM19. Allaqqaariarlugu ateq naggataalu allallugu. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Tilip akigisitaasut qaavatigut ullormut quligiluariarlutit SMS-ersinnaavutit. Taava taamaalillutik KNR TV-p ukiumi isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaa nassaarineqassaaq unammersuarnerlu naammassippat. KNR-iminngaanniit taanna tunniukkumaarparput. Aamma isiginnaartut akornanni SMS-ersimasut akornanni iPhone XS makitsissutigissavarput, eqquusorlu makitaasorlu iPhone X-innerumaarpoq. Eqqugassanut aningaasaliisuupput Tele-Posti aamma KNR-i. Carl Peter Strid, Nick Reimer, Nukannguaq Petersen, Søren Kreutzmann, Nick Reimer, Lars-Erik Reimer, Niklas Johansenimut, Niklas Johansen. Kisianni Minik Steffensenip arsaq anisippaa. Qeqqanoorisoqassaaq arsaaffiup saamiata tungaatigut, Nagdlunguup arsaaffiata Søren Kreutzmann. Tassa ilimagisatsitut ilassutissaat dommerip annertungaatsiarnavianngitsoq 1 minutsi ilасsutiginiarpaat. Aap. Tassa minutsi piffissaliussami 90 minutsimi minutsi kingulleq aallartippoq. Eqaluk 54. Carl Peter Strid kingumut måliminniittuminnut. Gabriel Petersen siumut Carl Peter Stridsimut utertillugu. Arsaaffiullu illuatungaanut Peter Leibhardtimut. Carl Louis Sandgren. Arpatassiilluni. Nukannguaq Petersen. Angussanerpaa. Anguaa. Qeqqanut. Ila Nagdlunguakkormiut aamma periarfissinneqangajaapput. Tassa minutsit kingulleq aallartiinnaqaaq. Carl Louis Sandgren måliminniittumut. Målimi Peter Leibhardtimut, Lars-Erik Reimer. Bruno Sandgren. Nukannguaq Petersen. Utaqqisimavoq. 5 sekundit qaangiuppat. Inisseqqaalaariarlugu. Minik Steffensen. Jens Kleist Østergaard siggarpoq. Taamaalilluni unammineq naammassivoq Nagdlunguaq N-48 14-eraartoq. Eqalu 54. Qavani Kujataani Nanortallip pigisaanni Tasiusaminngaanneersut ataaseraartut. Isertitsinerit takoriartigit Nick Reimer. Markus Jensenip tunniussaa aamma Nick Reimerip isertitaa. Aajuna Markus Jensen. Isertitaa. Kingumut tunniunneqartoq. Peernerliorneqartoq. Nick Reimerip. Imaluunniit Søren Olsvigip, Kreutzmannip isertitaa, aammalu aana isertitaasa aappassaat straffemi. Aputsiaq Gabrielsenip isertitaa. Lars-Erik Reimer, Nick Reimer. Lars-Erik uani isertillugu. Taavalu Minik Steffensenip straffi isertitaa. Nick Reimerip. Aammalu uani unamminermi unammilluarnerpaat toqqarneqarpoq Nick Reimer. Nummer 7-imik kiatilik. Aamma aajuna isertitaasa tallimassarinnguatsiagaat takusarput. Peter Markus Jensenimut. Aamma aajuna Markus Jensenip isertitaa. Nagdlunguakkut isertitarpaalussuisa paalui isiginnaarpagut, aajuna isertitaq kingulleq. Nukannguaq Petersenimit isertinneqartoq. Taamaalilluta una unammineq naammassivarput malinnaaffiginera. Nuumminngaanneersut B-67 aamma GSS aallarteqqileriarpata maanngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasoq qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.